Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Inch'Allah, fin de la séance هذه غادي نشوفوا يعني un petit exercice qui est intitulé le choix d'investissement, c'est bien. Donc غادي نهضر لكم en généralité que la société s'approvisionne des achats. Bien sûr كنهضروا هنايا على entre parenthèses كنهضروا على des marchandises, des matières premières. Donc في هذه الحالة هذه كنهضروا على comment on doit gérer notre stock. C'est-à-dire غادي نشوفوا يعني لو نومبر اوبتيمال ديال لي كوموند افيك لا كونتيتي اوبتيمال باش ما يكونش عندي سو ستوكاج وما يكونش عندي سور ستوكاج، يعني ما يكونش عندي ستوك بزاف وما يكونش عندي ستوك قليل. خاص يكون عندي ستوك اوبتيمال بور بيان جيري نوتر ستوك. دابا غادي نشوفوا الشوا دانفيستيسمون، يعني que la société s'approvisionne des immobilisations, donc les immobilisations prévisionnelles. حنايا la société كتاخذ بعين الاعتبار هاد immobilisation selon bien sûr la rentabilité ديالو. يعني est-ce que هاد لو بروجي هذا ou bien est-ce que هاد immobilisation هادي est rentable ou pas. Bien. Donc انا باش ندرس la rentabilité كاين دي كريتير. Par exemple عندنا la van, عندنا l'IP, عندنا le tri. هادو كلهم ce sont des indicateurs pour bien effectuer ou bien باش نعرف ان هاد لو بروجي هذا est rentable ou pas. يعني هاد immobilisation bien sûr واش هو rentable واش هو مربح بالنسبه لا سوسيتي ولا لا. Donc un exercice, c'est bien que le capital investi est de bien sûr 150 000 dirhams, c'est bien donc de matière la matérielle, c'est bien dire la matérielle amorti sur 5 ans, c'est bien. Donc on a 15,000 dirhams d'augmentation de besoin de fonds de roulement BFR. Donc on a la valeur résiduelle nette d'impôt du matériel. Donc la valeur résiduelle d'Iana s'élève à 1500. C'est bien. Bien. On a les prévisions d'exploitation. On a que le chiffre d'affaires في العام الأول هو 120,000 درهم. بالنسبة للعام الثاني 180,000 درهم. بالنسبة للعام الثالث 270,000 درهم. بالنسبة للعام الرابع 225,000 درهم. بالنسبة للعام الخامس 195,000 درهم. نفس الحاجة بالنسبة للكو فاريابل ونفس الحاجة بالنسبة للكو فيكس اور امورتيسمون. سي بيان دونك عطاونا لي مونطون. دونك حنايا لو ترافاي افير ديالنا et de bien sûr calculer la VAN, la valeur actuelle nette, l'IP, l'indice de profitabilité, le trade, c'est un taux de rentabilité interne. Donc sachant que bien sûr l'IS est de 35%, le taux d'actualisation est 10%. C'est bien, donc on a le pourcentage de l'IS. Si jamais ما عطاوناش le pourcentage de l'IS, donc غادي نديرو داك الشيء اللي درنا في la vidéo السابق. Déjà, le barème ديال l'IS. Bien. Donc, حاولوا الإخوان تجاوبوا على هذا سميتو. سي بيان دابا نشوفوا الكوريجي. نعتبركم أنكم جاوبتوا عليه. Bien. Donc غادي نشوفوا الكوريجي ديالنا. سي بيان. Donc غادي نديروا دوك المسائل اللي ديجا عندنا. سي بيان غادي نزيدوا لي زامورتيسمون غادي نحسبوهم. Donc l'amortissement se calcule sur la base de l'acquisition de l'immobilisation. Donc on a dit que l'immobilisation soit نضربها في le taux d'amortissement ou bien نقسمها على la durée de vie. علاش حيت l'amortissement ديالنا تما est constant ماشي dégressif. كون قالنا dégressif c'est autre chose كنضربوا في le coefficient etc. Bien. Donc بالنسبه le résultat avant l'impôt غادي ناخذ l'amortissement ou bien غادي ناخذ bien sûr le chiffre d'affaires ناقص le coût variable, ناقص le coût fixe hors amortissement, moins l'amortissement pour obtenir bien sûr le résultat avant l'impôt. هو le produit moins charge. C'est bien. Donc نفس الحاجة ديك la période de vie كلها. من بعد نحسب l'IS. l'IS يبقى tout simplement هو le résultat avant l'impôt multiplié par le taux. Bien. Donc d'abord نشوفوا le résultat net. Le résultat net هو le résultat avant l'impôt moins l'impôt. Bien, d'abord غادي نسترجعوا ديك l'amortissement ديالنا. علاش حيت l'amortissement en général c'est un avantage fiscal. الهدف ديالها هي pour بيسينا باش تنقصينا من لامبو. هذا هو الهدف ديالها، c'est un avantage fiscal. Bien. بالنسبه لكاش فلو اكtualisé تو سامبلومون كناخذوا bien sûr هو le résultat net plus les amortissements. C'est bien. من بعد عندنا ريكوبيراسيون ديال البوزوان دو فون دو رولمون. هاد لا ريكوبيراسيون ديال بي اف ار ديما كتزاد في العام الاخر، ديما اوبليجي ديما في العام الاخر افيك لا فالور ريزيدويال تاعها في العام الاول في العام الاخر بليتو بوغ اوبتونير لي كاش فلو يعني فينال. دونك كنحسب لي كاش فلو فينال وبالنسبه لاخر عام دونك كناخذ لي كاش فلو ديجا حسبت
كنزيد عليه récupération ديال besoin de fonds de roulement كنزيد عليه la valeur résiduelle. C'est bien, très bien. D'abord غادي نشوف les cash flow actualisés. هاد les cash flow actualisés il va tout simplement كناخد داك لو cash flow multiplié par 1 plus l'auto à la puissance أس ناقص 1. هذا بالنسبة للعام الأول. بالنسبة للعام الثاني أس ناقص 2. العام الثالث أس ناقص 3. Et ainsi de suite. كدرنا تلقينا لي مونطون هادو. Bien. Donc d'abord غادي نحسبوا la vente, la valeur actuelle nette. Donc on sait que la règle générale fondamentale ديال la vente كان هو الكيمول دي cash des FNT ou bien des cash flow actualisés moins le capital investi. راه لو cash flow راه هو لو فلو نيت دو لا تريزور هو FNT. C'est bien, غير الكاش فلو c'est un terme بالانجلي والفلو FNT c'est un terme يعني بالفرنسي. C'est bien. Donc ما كاين حتى شي فرق بيناتهم. بيان بالنسبه لو كابيتال انفيستي كناخذ داك الكابيتال يعني ديال يعني لو بري ديال داك ايموبيليزاسيون كنزيد عليه بيان سور داك لو بوزوان دو فون دو رولمون داك لوغمونطاسيون دو بوزوان دو فون دو رولمون كيف مودون بيان سور هو 165000 يعني كناخذ كيمول دي كاش فلو اكtualisé دونك كندير التوتال ديالهم كيسيليف ا 222383 سي بيان كنقص منها ديك 165000 pour obtenir ديك la valeur actuelle nette qui s'élève à 377383. C'est bien. Donc on sait que la vanne est supérieure strictement à 0. Donc cette immobilisation est rentable. D'abord on نشوفوا l'IP, indice de profitabilité. Le principe ديالو ou bien l'objectif ديالو هو نعرف انه شحال ممكن يجيب لي هاد immobilisation. Donc la formule générale donc كناخذ le cumul ديال FNT actualisé ou bien le cumul ديال les cash flow actualisé divisé par le capital investi. C'est bien. Donc درنا 222383 مقسومه على 165000 كيفمون bien sûr 1.22. Donc en général un petit commentaire que pour chaque bien sûr 100 dirhams la société gagne 22 درهم. Ou bien pour chaque 1 dirham la société gagne 22 centimes. Est-ce que c'est clair? Bien, d'abord نشوفوا le calcul ديال التريد. هادو تري il va tout simplement c'est un taux interne. C'est bien, donc c'est un taux sur lequel la vanne égale à 0. يعني إلا مشيت عوضت لا فان داك لو طو داكتواليزاسيون اللي خدينا حنا بعين الاعتبار خدينا حنا ب 10% يعني سي جامي خاصنا واحد لوطو الا عوضنا بلاصه ديك 10% غادي يعطي ليها في لا فان ايكال زيرو. بيان دونك حنايا الا جاب الله درنا عوضنا ب 10% دونك لا فان ايكال 37384. مزيان الا عوضنا ب 18% دونك لا فان ايكال ناقص 1463. وغادي من بعد غادي ندير واحد لا فيديو ابخي هذا غادي نشرح لكم كيفاش نجبدوا هاد لي طو دابخي لا كالكولاتريس يعني كيفاش درت انايا حتى جبتهم في لا كالكولاتريس راه سي تري سامبل. بيان دونك اون سي كو لو طو داك لو طو انترن بيان سور يعني كومبري اونتر 10% et 18%. سي بيان دونك لا فان ديال 10% هي بيان سور هي 73388 بليتو. وبالنسبه لافان غتكون عندي بيان سور غتكون عندي صفر. وبالنسبه لافان يعني ديال 18 الا عوضنا ب 18% غتعطينا في لافان ناقص 1463. دونك انايا غادي ندير ديك العلاقه الثلاثيه ديال لانتربولاسيون لينيير. سي بيان دونك العلاقه ديال لانتربولاسيون كو بيان سور غادي ناخذ 18% ناقص لو تري على 18% ناقص 10%. نفس الحاجه غادي نطبقها في الاخرى. سي بيان دونك غناخذ ناقص 1463 ناقص 0 سيغ ناقص 1463 ناقص 37384. دونك كنحل المعادله ديالي سي تري سامبل. دونك ايفيدامون اون اوبتيان كل تري ايغال 17.63%. اسكو سي بيان دونك هذا هو اختصار تام لهذا ليكزيرسيس هذا. من بعد غادي ندير لكم واحد لا فيديو ديال كيفاش نقدروا نحسبوا هاد لي طو d'après la calculatrice. Et je vous remercie sincèrement pour votre attention et à la prochaine inchallah.